Dyfrbont, Pontcysyllte. Mae Pontcysyllte yn Dyfrbont I gychod, sy'n dwyn camlas Llangollen dros ddyffryn afon Dyfrdwy rhwng pentrefi Trefor a Fron Cysylltte, i'r dwyrain o Llangollen. Mi gafodd y gwaith adeiladu ei orffen yn 1815, ond hyd heddiw, hon yw draphont ddŵr hiraf ac uchaf ym Mhrydain. Ac mae'n adeilwaith sydd wedi ei restru ar raddfa un adeiladu rhestredig. Hefyd, mae'n un o safleoedd treftadaeth y byd Cymru. Cafodd y Dyfrbont ei hadeiladu gan Thomas Telford a William Jessup. Mae'n 1,007 troedfedd o hyd, 11 troedfedd o led, a 5 troedfedd a 3 modfedd o ddyfnder. Mae wedi wneud o gafn haearn wedi ei ddal 126 troedfedd uwch ben yr afon gan 19 colofn. Roedd llawer yn amheus o'r adeiladwaith, ond roedd Telford yn hyderus. Roedd wedi adeiladu o leiaf un draphont i'r cynllun hon ynghynt, sef Traphont Longdon-on-Tern, ar gamlas Amwythig, sydd yn dal i'w gweld yno heddiw yng nghanol cae, y gadwyd y gamlas flynyddoedd yn ôl. Cafodd Dyfrbont Pontcysyllte ei hagor ar 26 Tachwedd 1815 ar ôl cymryd tua 10 mlynedd a 47,000 o bunnoedd i'w dylunio a'i hadeiladu.